Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Unammillerpakkit naalakkersaataat. Aap. Naalakkersaataat taamatut ilaa. Aap. Naalakkersaata. Piliorisuugut. Aap. Naalakkersaata. Naalakkersaata. Yes. Aamma. Aap. Uasul ataaseq. Aap, okay. Naalakkersaata. Naligiilerpugut. Tuu, tuu. Immaqa naannginnitsinni naggataaqqikkuma finalerluta ilaa. Ilaa. Suu. Tassa Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Oo. Ullumikkullu tassa Kaju, Kaju aneertoq takuniarparput. Ila sumunnassuamita. Sumukalerpatoq. Pissanganaq, illit paasiviuk? Uannut oqannginnami. Naa, uannut aamma oqan. Aa. Kisianni pissanganaq takunissaa ilaa. Taava kisimiilluni aneersimava? Oo. Aamma aamma Kaju pikkorittarnermut ilaa. Ilaa. Aniillaqqit. Massakkullu Nuuk aamma sungiunnikuullugu. Ilaa. Aallaqqaammut tammalaartarluni. Kajuliaasi. Aamma ullumikkut tassa titartakkamik isiginnaartussaavugut. Imaattukkut. Naa. Uulaarikkuujullu. Aana. Ui. Taakku aamma takusussaavugut. Taakkumita sunamita titartartissuaat. Ilaa. Taakkuliaasiit titartaasaramik. Eqqunngitsuulaalaartarlugu. Ilaa. Ilaa. Tamarmillu imminut isumaqatigiittarlutik tassa eqqorpat ajunngilaq uffa kukkullutik. Aamma tassa Kalaaliaraq News takusussaavarput. Pissanganaq soqassanersoq ilaa. Ja. Imaallaat aamma meeqqat paasisaqalaartarput suut nutaarsiassaanersut. Ilaa. Kisianni Kajumut uteqqikkalu, Kaju ila assigiinngitsuniinnikuugami eqqaamaviuk, sikumut qaqimmaat, sissami. Ja. Imaat. Iluliaasannguaq. Ja. Qaqisimagami nunamut, sissamut. Ja. Tassunga qaqilluni. Iluasaappi. Kajuliaas. Kisianni massakkut takusinnaagaluarparput Kaju sumiinnersoq, sumiissimanersoq. Qaa, takutigu. Qaa. Immaqa Kujup nuannaarsuaraa takanani sissamiilluni. Ila. Arlaleriarmi takananeereerpoq. Ja. Nuutoqqami. Ja. Ilissima aamma Nuutoqqami sissamiinnikuusi ila. Ja. Aasaq ukiaq, aasaq. Ja, ukiaq. Ja. Ukialersoq. Uffalu massakkut aamma quasaruttortoq takanna. Naa. Naa, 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 naa. Ai. Qaava ila oqaluttuarinikuullunga arsarlunga quaarujussuarnikuusunga. Aa. Taama allaat aamma eqqaariataariga ima. Oqartarama, ima, quasattumut pisullaqqittorujuuvunga, quaappiarneq ajorpunga, orlunneq ajorpunga. Taama oqarattaartarnikuullunga ammukajaakkut Nuussuarmi. Allamik suligallarama soraarnikuullunga. Ammut ingerlaaruttorlunga tassuunaaraangama ukiukkut ammut sisusarama, nikorfaannarlunga quasammat. Taava eqqarsarlunga ulloq taanna aamma taamaalissuunga. Ammut apuullungalu aamma taamatut illakkama. Ai. Apuutikassammat. Ai, imaappoq. Ammut sisorama, sisorama. Ai, ai, nalliaas. Nuluinnarnilluunniit tukkama. Naa. Imaamappoq. Tung. Tung. Aa, ilaarlu. Alingoqquanni ajortua. Ai. Taama. Sukuutserneq. Imatut misilinnikuunnginnakku uanga. Taamaallaat Danmarkimi. Danmarkimiilereerlunga. Kammalaatikka Danmarkimeersut tupigusullu soorlu sukuutsernikuunngisaannartutit. Aali Kalaallit Nunaanninngaanneertutit. Taava sukuutserneq ajorama Kalaallit Nunaanni misiliigama nalorsartorujuullunga. Kiisami misigilerpunga ingerlalluarlunga sukkatsilaarlunga. Taava amerlasoorpassuugut tassani sukuutsertarfimmi imatut kaaveqattaartaratta sukuutserluta. Taava sapiillisaarlunga tassa sukkatippunga. Nukappiaraangu immaqa 11 ukiulik. Taassuma saneqqukkaminga sukkaannaq. Imatut ingerlaarpunga sukkatsilaarnikuullunga. Taava saneqqukkaminga sangullunilu. Uangalu uninni nalullugu. Uneriaraluarlunga. Siumut tiginikuuvunga aamma. Ai, inukassiak. Uninni ajulerluni. Tammut. Aammaluunniit tassa eqqarsaattarluni, tassa sungiuppara ajunngitsorujummik massakkut sukuutsersinnaanngorpunga. Taava eqqarsaatigittorlu aamma unittussaallunga taamaallaat. Sukuutserneq nuannertorujuuvoq. Ila, nuanneqaaq. Suu. Alianaassaaq. Illit sukuutsernikuuit maani? Ja, aamma Danmarkimi aamma maani. Meeraallunga Gåtopejl eqqaani sukuutsertarfeqarnikuuvoq. Uffami ila. Ja. Taava skøjtinik sukuutserutinik atorsinnaalluni. Uu. Alianaassagaluarpormi. Qangami aamma sukuutsertarfimmik sanagaluarput annersuarmi ila. Ja. Kajup immaqa angumerinngitsoorpaa, apeqqippaa. Ila. Kajup immaqa nuannarissagaluarpaa ila. Ila nuannarsuassagaluarpaa. Kisianni uanni immaqa sukuutsillaqqinnerunerluni taava. Ila uanga siumut tiginikuugama tammillu. Ila, qanormita issava? Ila. Immaqa uffa kakkassuaartoq. Ila. Nå, kisianni massakkut. Ujukkut. Ujuut. Uularillu takusaqarfigilaassuugut. Ja. Kutaa, suna paaserusuppiuk? Uanga ateqarpunga Ujuut, Oqalut. Haja, qaa, ata eqqaamallunga. Aap, una tassa Ulrik. Ilukut. Massakkut Qapernikoq oqaluttuarissavara. Qapernikoq? Uanilu. Ulrik, nipangerit. Yes. Torrak. Maanna Ujuup Qapernikoq nassuiaatigilaassavaa. Pisiniarfimmukaruit. Soorlu nerisassarpassualimmut. Imaluunniit qapernikuerniarfilimmut. Tassungariarlutit qapernikumik puussiarsissuutit. Puussiaq ingerlaakkukku puussiartaa qiussavat. Kissarsuummullu igaaqqamut imermik ikkussissuutit. Taava qapernikkut ikiseriarlugu qalatserujuussaaq akunneq affaq. Taava paningajaavissaaq qaqortilluni. Imeq aanngarpat uninngalaassappat minutsit 10. Tassa Qapernikoq, tassalu tassa. Taamatut issiarujoorninni Qapernikoq oqaluuserinngivippat qimmeruna oqaluuserigit. Uanga iluamik oqaluttuarissavara. Ajunng. Arlaannik nalukkiassaguit taava qapernikumik nassarsinnaavutit. Tassa akuttusuumik taakkumaa nunamut ikkuttarpaat. Taakkumaa takisuut atii puigorakkit. Taava putoqarpoq aamma iluatungaatigut. Taavalu ateriarlugit, qileriarlugit qapernikuutitit naloraarutigisinnaavatit tassa taamatut. Ilaanni eqqarsartaraluarpunga arlaatigut assigiikkujuttugut. Kisianni aatsaat taama oqaluttuartuusaartigisumik tusagaqalerpunga. Nassuissuunga nassuiaatigeqqaagara kukkulaarakku. Aana aatsaat. Eqqoqqeqqissaarpoq qapernikumik atisoqarsinnaammat. Sumiluunniit pisiniarfimmi oqartoqarsinnaavoq kutaa qapernikumik piserusuppunga. Taava amerlanertigut tunniuttarpaat aamma atineqartarput. Talip aappaa ateriarlugu, taava Talip aamma illuata tungaa, taavalu siittarlugu. Taamaanngivippoq Ujuut, naamik, taamaanngilluinnaqqissaarpoq. Taama qapernik atisarpoq. Taamaanngilaq. Atalu taamaassaaq. Taamaanngilluinnarpoq. Naggataamik nassuiaatigissavara Qapernikoq. Tassa sofamut ingilluni isiginnaartagaq. Amerlanertigut kipparissuusarpoq. Qeqqani minneqarluni. Tassanilu kipparissuaqqami. Sukujoorarparpassuit qapernikut ingerlaartarput. Aliikkutaasinnaapput, angakkuangaassinnaapput, ilaanni tissinartut tassa Qapernikoq. Ilumuunnguutsiarputit. Naamik, kukkuvusi. Qapernikoq niaqqumini nueqanngivittarpoq. Taamaammat oqaraluarpunga, ilaa Ulrik. Taavakkit ersarissumik oqarputit Qapernikoq niaqqumini nueqanngivissoq. Tamanna tusaaqqissaarpara, ullumi qujanaq. Suu, ullumi qujanaq. Iluamik oqalorujoorniarluta saassutseriasaartugut ilumuunnginneqartilluta. Tsi meeqqat. Ujuukkulliasiit. Qapernikoq. Suma eqqoriarpaat? Suaasat. Ja, puttaqutit. Puttaqutit. Kavaajaq. TV. Ja. Taava uanga qapivinnikuunngilanga. Taamaammat naatsuaraarallutik qapiummik maa 3 millimeteri. Imatut. Ja, imamma naatsigalutik. Taava tamaat. Kisianni iluaq taamatut qaperluni. Qanoq nilleq? Taava kisianni qulerujuttariaqarnanga. Ila. Qapertuugaat. Se. Illit qapernikuuit? Aammami ila angutiunerusarput. Kisianni nalunngisaqarpunga arnat qapernikut. Aamma arnat ilaasa tulluarisartorujuugaat ila. Aamma nujakitsuaraallutik. Aamma allamiut. Qapertarput. Ilaannikkut aamma taartumik amillit qapikajuttarput. Nujai ilingasorujorujorujussuugamik. Taava qapertarput iluarinerusaramik illaartariaqarnerup ajoramik. Ila ilingarsuaramik. Ja. So, nalinginnaavoq. Aamma arnat qapertartut. Maavaartut. Ja. Nå, massakkut nutaarsiassanik takusaqalaassaagut. Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Ullumikkullu sammisassarput tassa qinersineq. Marlunngormat qinersisoqarpoq Inatsisartunut, kommuninut, ilageeqarnermullu taavalu nunaqarfinnut aqutsisunut. Ullumikkut Inatsisartut kommunillu saqqummiutissavakka. Aallaqqaammullu Inatsisartunut aallartikkutta tassa Inuit Ataqatigiit qinerneqarnerpaapput. Taamaasillutillu nunatsinni partiini annerpaanngorlutik. Inatsisartunut qinersigaangatta Inatsisartuniilertarput ilaasortat 31. Taakkunani 31 naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsisarput. Nalinginnaasumillu partii annerpaaq isumaqatiginninniartarpoq partiinut allanut. Taakkulu amerlanerussuteqarniarsarisarlutik. Taamaalillutik aalajangersinnaallutik amerlanerussuteqarlutik. Taavalu taakkunani 31-ni Inuit Ataqatigiinnut Inatsisartunut ilaasortanngortut 12-uupput, Siumumiit quliupput, Naleqqamiit sisamat, Demokraatiniit pingasut, Atassummiillu marluk. Tassa ataasiakkaanilu qinerneqarnerpaaq tassaavoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit Múte Bourup Egede 3380-inik qinerneqarluni. Massakkullu kommunimut qinersinermut saariarutta. Tassa Avannaata Kommuniani aallarteriarutta. Avannaata Kommuniani Siumut qinerneqarnerpaajuvoq. Ataasiakkaanilu Minik Høegh-Dam qinerneqarnerpaasimalluni. Qeqertalik Kommunimi Inuit Ataqatigiit qinerneqarnerpaapput. Ataasiakkaanilu Peter Olsen qinerneqarnerpaasimalluni. Qeqqata Kommuniani Siumut qinerneqarnerpaasimavoq, borgmesteriusimasorlu Malik Berthelsen qinerneqarnerpaavoq. Aamma Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit qinerneqarnerpaapput, Inuit Ataqatigiinneersorlu Charlotte Ludvigsen qinerneqarnerpaalluni. Kiisalu Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit qinerneqarnerpaapput. Ataasiakkaanilu Stine Egede qinerneqarnerpaasimalluni. Nalinginnaasumik kommunini qinersinermi borgmesterinngortarpoq qinerneqarnerpaaq. Apeqqutaassoorli kommunalbestyrelsimi ilaasortat amerlanerussuteqartut isumaqatigiinnersut kina borgmesteriussanersoq. Tassalu ullumikkut Kalaaliaraq Newsimi taakkuupput nutaarsiassat, takoqqissuugut. Bye. Kalaaliaraq News takuarpara. Ja. Ullumi eqqartukkut nuanneq. Ila. Kaju takuarput sissamiittoq. Aneerlu. Taavalu Ujukkut. Ujukkut. Uularillu. Qapernikoq. Eqqoriaraat. Ja. Sumaaqqu imaattoraat. Ja, ja. Qaqorteqqasut, suaasat, TV. Puttaqummaa. Puttaqutillu. Ja. Taakkuliaasiit. Taakkuliaasiit. Qaqugummata eqqussuaat? Ila qaqugummata taamaammat eqqorniaraat. Immaqa uagut aamma eqqoriaatitsisinnaaruttortugut. Ila titartaatillit. Taava aperaluta arlaannik taanna suua. Soorlu Ujukkut. Ila. Taava titartaassapput suliinnaavoq. Taleq suua. Ila. Ja. Nå. Soorlu tamakku. Kisianni Issittormiuaqqat tassa naanialissaaq. Qujanaq isiginnaarassi, tusaqqikkumaarpugut. Bye. Bye.